Кулина, къалай танымадынг сен мени? Эгечими подъездге былай кире башлагъанлайыкъгъа, эгечим бла, эгечим айтады: «Бу мени эгечимди, кечер, энди Байдымат десенг, къой, не затланы сюресе, мен Байдыматны шохайыма, мен Байдыматны иги таныйма», — деп. Къалай айтхан эдинг, бир айт, не? Неге айтхан эдинг алай, тюзюн бир айт. Къарайма да, мен таныгъан Байдымат тюл. Къарайма да, олду. Огъай, ол тюлдю. Огъай, бу Байдымат тюлдю, дейме. Огъай, мен Байдыматма, дейди. Сора турады да, андан джырланы кёчюрген китабын саугъагъа береди. «Кулина, энди мени киши бла алджашдырма», — деп джазады. Кулина, энди шо бир айт, къалай юйдегиде туугъанса, къалай, не окъууунг барды? Ма бир сабийлигингден бир айтып, джашауунгу юсюнден, къалай эди ол сагъатда, бу сагъатда. Айта бир кел. Эски заманда, ассаламу алейкум, багъалы джамагъат. Эски заманда рабочая семья дейле. Ишчи. Рабоче-крестьянская семья деп айтыла эди да. Вот мени атам да ишчи, къара ишде ишлеп айланнган адам эди. Анам юйде сабийлеге къарагъан. Юйдегигиз уллуму эди, сабийле кёпмю эдиле? Анамы 10 баласы болгъан. Ту, машалла. Только алай а 10-дан къуру ючюбюз къалгъанбыз энди. Ой. Ол 10 бюгюн сау болсала, не хатанг бар. Аллах рахмат этсин кетгенлерине. 10 сабий тапхан ананг не? Герой алгъанмы эди? Огъай. Джокъму эди ол заманда? Ала сау джашап турмагъанла да. Ол герой алча. Дженгил кетип къалгъанла, не? Да. Къайсы элде туугъанса? Акъ-Къалада. Акъ-Къалада. Шо Акъ-Къалагъа тансыкъ боламыса? Конечно. Ары къачан ызыма бир джыйылыр эм деп, Пермикде турама. Правокубанкада энди ма бу кёп къабатлы, тогъуз къабатлы юйде джашайса. Шо бир айт, джаратамыса ма бу джашауну? Быллай юйде джашауну? Энди амалым болса, бери келип тюшерик болур, болмаз эм бу къабатлагъа. Келип чыпчыкъ уягъа киргенме сегизинчи этажда. Ну, тюзюн айтсам, адамла, иги адам да кёп, къайдам, неме да, джарсыу салгъан да кёп. Мен ангылагъан, сёз ючюн, Аллах ма бу юйню бизге буюруп, биз ма былайгъа келип кирген эсек, бу юйню босагъасындан атлай эсек, ыйлыкъмайын атлайбыз, подъездге киребиз. Кирмич. Хо. Андан сора арбазны джыяргъам керекди, подъездни джууаргъам керекди, бояргъам керекди. Хар не тюрлю иши болады. Ол ишлеге джашагъанла бары да табылмайла. Бирча табылмайла, не? Табылмайла. Энди ма кетген джыл, былтыр Рима, Фарида, Шахри, кимни айтайым? Апалю. Фатима, андан сора ким бар эди? Апалю. Ол джокъ эди. Тёрт-беш къыз болуп, джигитлик этип, ала подъездни да боягъан да этдиле. Полностью джумушун, багъаны барын ала этмеселе, биз къалып кетерик эдик. Машалла, сау къаллыкъла. Ала да бу юйдеми джашайла? Аллах, хо. Аллах да разы болсун, мен да разыма алагъа. Бек аман залим кюрешдиле. Мен да ол къарнашым ауушхан заман болуп, алагъа бир да къуруса да, бир джукъ бла да бир болушалмадым, къараялмадым. Кеси къарыуума кёре, сёз ючюн. Ала уа алай ёрге сюелмеселе, джукъ да этилмей къаллыкъ эди. Ну, ма былай алып къарасанг, ол кирмич, подъезд, кирмич дейик. Тилибизни юрете барайыкъ кирмич деген сёзге. Кирмич ол барыбызны да коридорубузду. Барыбызны, хар бир юйге, первый этаж эсе, биринчи къабат эсе да, тогъузунчу къабат эсе да, ол барыбызны кирмичиди. Барыбыз да джан аурутургъа керекбиз. Ма мен да джашайма беш къабатлы юйде, Къарачай шахарда. Сен айтханлай, керек кюнде бир сом алалмайын, эшиклерин ачмай элле. Кесим ненча затны этгенме ол юйде. Цементировать, ма цементни алып, подъездчигими, не подъезд, подъездде да, биринчи этажда кесим цемент этгеним бир кере, бир кере адамланы тутуп этдиргеним. Ма алай, ха, алай керекди дегенча, юсюм бла алай ёте элле. Салам, бири салам бере, бири салам бермей, ётюп алай бара элле. Сейирсиннген эте эм. Этген телича болады. Телича эм мен. Телича. Так положено деген да, орус сёз. Так надо, так положено. Если делает, значит, ей это нужно. Ийнанныкъ тюлсе, кесим ма суугъа, стоякга Экинчи этаждан башлап салгъанымда, ачха бермеди ол тиширыу. Бермеди. Анда, деди, сен ма былай бирчикге былай бир дейсе, деди да, хорошо, не надо деп кетип къалдым. Джюрегим джарылып. Ма бюгюн да джюрегим, аны эсиме тюшсе, эсиме тюшюрсем, къыйналгъан этеме. Астагъфируллах, тоба. Ма алай юй джашайбыз ол юйде да, аллында юй бир-бирлери бла бир тилли болупму, гюлле салып арбазгъа, алай джашайла. Мен джашагъан юйде барысы да бирча отду билебиз, менден башлап. Не гокка салгъан джокъ, не башха салгъан джокъ, джарашдыргъан джокъ. Алайда уа шиндиклеге дери джарашдырып, алай олтуралла. Олтуруп чай ичелле бирге, бирге ол тиширыула да. Бизде аллай джокъду. Мен а ол джанына эшик ачханма да, бютеу юйню узунлугъу, чархла салып, юйню узунлугъуна беш кирмичи бар. Пять подъездов, пятиэтажный дом. Чархла салгъанма. Къара джер келтирип къуйгъанма. Бир 20 чарх, хо, гоккала орнатханма, чархланы боягъанма. Там красиво. Хо, ариу этгенме бютеу, бютеу юйню. Бири чыгъып болушмагъанды. Чакъыргъанымда бир хоншум болушханды, сау къаллыкъ. Андан сора киши болушмагъанды. Ангылаймыса? Вот некди алай? Къайдам. 16-чы юйде тура эди да къарнашым. Ауушхан къарнашым. Аланы, ол юйде джашагъанла бир-бири бла, бир-бири тиллерин ангылап, аны этейик, муну этейик деп. Мариям деп бир хоншусу бар эди да. Аллах бирди, Аллах бирди. Мен эсем эгеч, Мариям менден алгъа эгечи болур эди Мухтарны. Ма алай джашагъанла. Машалла. И хар неге да арбазда терекчикле орнатып, гоккала орнатып, бирча болуп, ол неме, фантазшаланы, бирча бетлишаланы джыйып, аладан буруучукъ этип, алайгъа не этейик деп, былайгъа не этейик деп, кесибизден подъездден къызла, мени къарнашым ауушхан сагъатда алайгъа къайгъы сёзге баргъанларындан потом хапар айтдыла. Ах, ол сени къарнашынг джашагъан подъезд къаллай порядочный, къаллай кирсиз эди, къаллай таза эди. Къалай эсе да, а бизге ким неме этеди? Хар не бош ишибизге да тамадала келип этерик тюлле да. Огъай. Ну, тамада келди эсе, башын джапсын. Къайдам, тюбюнде суу келгенин джарашдырсын. А былай немеледе ишде кесибиз къараргъа керекбиз да хар затына. Бояргъа, къабыргъаларын бояргъамы, къайдам, не этерге. Олтуруп джукъ ашагъан сагъатда тамадагъамы береме юлюшюмю? Да. Кесим ашайма, кесим ичеме. Да ашай эсем, иче эсем, ол джашагъан юйюмю да. Элде юйде джашагъан бла квартирада не башхасы барды? Ол да хоншуду, бу да хоншуду. Только бир кесек къысхаракъ турады. Нек болмайды этерге? Тюбюнден башын, тюбюнден ёрге чыгъып баргъан сагъатда тютюнню окурогун атаргъа керекди, тютюнню пачкасын атаргъа керекди, кампет къагъыт атаргъа керекди. Ой, айтханыма къалай иги болду эсиме тюшюргенинг. Ма бешинчи, тёртюнчю, ючюнчю этаждан, энди ма къара, алайда сибире турама. Башындан такъ эт да тюшдю. Къайсы болгъанын билмедим. Къычырдым, къычырдым. Ну, къызсанг, аманла да айтып, ол хыны сёлешип иеме. Тёзалмайма ма аллай итликни. Къара, алып ашарыкъларын, не да кийимле тагъалла да. Тёртюнчю, бешинчи, ючюнчю этаж. Сабий кийим тюшеди да. Ыйыкъла бла турады. Итле сиелле юсюне. Итле как этелле юсюне. Ырысламайла, ырысламайла, келип тюшюп алмайла кийимлерин. Сабийни кийими ма алай. Бир-бирде тем более сабийники. Кёрсем, алама да алайда терекчиклеге такъгъан этеме. Итле, ну, кир этмесинле, келип алыр десем, алмайла. Ма ол джашаугъа келгенбиз. Эринчеклебиз, хохолабыз. Некди алай? Къайдам. Неме, сёз бар. Ол сен айтханлай, ол эсинге тюшюргенде ата-ана юйде къалай юйретебиз биз сабийлени? Сен аман сёзню юсюнден сёлешгенингде, а вот юйде айтыргъа керекди. Сабийле, болмайды атаргъа башында, бу бизни юйюбюздю. Къызым, джашым, былай болургъа керекди деп юйретселе, ата-ана атарыкъ тюл элле. Да. Ышаргъан да этелле. Мен къычырыкъ этсем, кеси аллына ышаргъан этелле. Кёргенме этаждан. Хылик этип. Хылик этип, о. Китап, орус китапда окъугъанма. Сеннге аман къарагъан адамгъа, сеннге аман айтхан адамдан къоркъма, дейди. Сеннге аманлыкъ этгенден къоркъма, дейди. Равнодушный адамдан къоркъ, дейди. Да, равнодушие — это очень страшно. Тюз айтаса. Ол аман айтхан бир кюн иги да айтыр. Иннетинг, ортанг да тюзелир. Равнодушный. Аны къарачайгъа къалай кёчюрюрге болду? Сюймеучюле, хохола, хохолукъ, ма хохо, неди хохо? Вот. Мандан къоркъ дейди. Сюймеучюдю, ма айтама да, бир кере уа джукълаб къалама да, бир айтайым аны да. Бир ариу шорпа да биширгенем, джылытайым дейме да. Андан олтурама, бир таяныб джылынсын дейме да, былай салама. Толу эди, неме, къазаным. Джукълайма да къалама. Тереземи форточкасындан, ол гитче тешикчикден, алайда шахмат ойнайла, олтуруб туралла эр кишиле. Тютюн чыгъады, бири не болгъан деб чабмагъанды. Сора бир хоншум: «Ой, Байдымат, саумуса?» — деб, терезени къакъгъанына уяннганма. Къарасам, топ-толу тютюнден юйюм. Чарс-тубан. Хо, чарс-тубан. Былай немеге, къабыргъагъа тута чабама, эсиме тюшдю, неме, кухняда къазанымы къойгъан. Джукълатдым, эшиклени ачдым. Ну, ол болмаса, ёлген этерик эдим. Аны не ючюн? Сакълыгъыбыз джокъду бир-бирибизге. Ма джашайбыз да юйде, сакълыкъ джокъду. Къара, сен, къайсы хоншуну тютюню чыгъады, не да чыкъмайды. Хо, не да не кёрмейди. Ма алай да болады, бир тиширыу ауушханды. Бир ыйыкъны тургъанды. Эшикге чыкъмайын. Да бу не болду деб, киши джокъламагъан. Джокъламагъанла, андан бир джыйы келген, татыу, ну, ийис. Ийис. Ачсала, ёлюб тургъанды. Ну, ма алай сакълыгъыбыз джокъду. Заманда эки кюнден, юч кюнден бир-бирибизге эшик къагъыб, джукъ айтмасакъ да, «Не этесе?» деб, «Патюша, не этесе?» деб. Ол да: «Эй, башымы аурутма», — десе да, ол игиди да, сёзден, ну, сау, бир-биригизге сакъ болугъуз. Аны айтханым, кеси джангыз джашагъан бек аманды. А бусагъатда кеси джангыз джашагъанла, тиширыула да, эр кишиле да бир да кёбдюле. Ма ол этажлагъа кириб, чыпчыкъ уялагъа кириб, къалыб кетебиз. Немеде, не дейди, бёрю, айыу уясына киргенча бирер эшикни ары бегитиб, хо, всё. Хо, хо, хо. Къарачай деб тюлдю бу, къайсы миллетде да бу аллайды, ма бу джашау, этажлада джашау, былай болмазгъа керекди. Элде джашагъан, кёресе, тютюню чыгъамы деб къарайса, къайдан башха арбазда кёрюнюб деб чыгъамы. Керек болса, сюйсем, ремонтуму этеме, керек болса, этмейме. Но квартирде джашагъан адам, не дейле, фатармы дейле къарачайча? Фатар. Ха, фатарда джашагъан. Башы бла да джыджым бла байланыбса, тюбю бла да джыджым, онг джанынгда джыджым, сол джанынгда джыджым. Бирин ары тартсанг, бирин бери тартсанг, ол барынг бир немеде байланыб тураса да. Юйюр болады, юйюр, юйюр боласа. Таугъа чыгъыб баргъан заманда туристле джыджым бла байланнган этелле, бир-биринден тас болмаз ючюн. Ма алайла джыджым бла байланыб турабыз. Да сора неме, арбазына кирсе да этейик деб, сибирейик, джууайыкъ деген сагъатда, барынг да бир гелечик къалгъан боллукъду. Зат да боллукъ тюлдю. Айдан, джылдан бир кюн ючюн киши эриб къаллыкъ тюлдю. Да, ма алайды. Джокъду. Айтама да, ол киргичми дединг? Кирмич. Кирмич. Подъезд. Андан бери ыйлыкъмай кире эсенг, ол эшикни ача эсенг, чыгъыб, арбазына джууаргъа, коридорну джууаргъа не къыйынлыгъы? Сора бу эр кишиле да келе келиб, ол тютюнле хырт деб тютюнлерин атханларына серсиннген этеме. Джолда хыпырыкъларын атханларын, хо. Аллах, лифт болмагъан юйде джашасакъ да иги эди. Алай-алай да барды, кир да, хылымлы да. А лифт деген бютюн да аламатды. Ол лифтни ичинде 1 минутну тура болур адам турса. Андан кёб турмайды. Сегизинчи этажгъа дери барады лифт, тогъузунчугъа да чыкъмайды. Ол биринчиде миниб, сегизинчиге баргъынчы ортасында чёплеу ашарыгъында, кампет ашарыгъында, башха этер ишинде ол лифтни ичинде кёрюб къояды. Да. Багъалы джамагъат, ма бизге тынгылаб, бир ойлашыгъыз. Тюзге санай эсегиз бизни ушагъыбызны, хоншугъа, тийреге айтыгъыз. Тюз айталла, былай болайыкъ дегиз. Кесигиз оноу этигиз да. Энди биз айтыбмы джыярыкъсыз, сёзден, оноу этиб, шохлукъда джашайыкъ. Биригейик. Бир орус къатын ол джорукъну бузарыкъ тюлдю. Кесибизни къарачайыбыз этеди. Ай. Сау бол ушагъыбыз ючюн, джаным. Аллах разы болсун, сау болугъуз.